Shalom, shalom, shalom. Leo tutaendelea na Bible yetu study. Tulijifunza wiki iliyopita Biblia ina vipande vingapi? Tuliona Biblia ina vipande viwili, Agano Jipya na Agano la Kale. Ipi ya kwanza? Tuliona ni Agano Jipya ndio ya kwanza. Sasa leo pia tutajifunza ile Agano Jipya. Agano Jipya ina vitabu vingapi na Agano la Kale ina vitabu vingapi? Na Agano Jipya ina vitabu 27. Agano la Kale ina vitabu 39 waandishi tofauti. Na kuna kitabu kingine utakuta utaanza kusoma Biblia lakini unakuta utofauti wa maandishi au Biblia nyingine ina vitabu Agano la Kale. Agano la Kale ina vitabu 46. Agano la Kale unaweza kupita hii, utakuta hiyo, ukikuta hiyo vitabu Biblia ina vitabu 46. Ni vitabu vile vingine wanavita Deuterokanoni. Ni vile vitabu wa Pentecoste au tutaita walokole au tutaita wa mission wa Protestant walikataa vile vitabu. Kwao ilikuwa kwamba ni hadithi yao, akupiga hadithi kwa ajili ya Mungu. Ni kama vile vitabu unaweza kuvipata ni kama utaviona ni kama Tobi, Yudisi, wa Makabeo wa kwanza, wa Makabeo wa pili, Hekima ya kwanza, Hekima ya pili, Yoshua bin Sira na Baruku. Hivi ni vitabu utavipata kwenye asa utapata kwenye Biblia Tobu ya Roman Catholic. Wao bado hawajaitoa mpaka leo na wanaita kwenye kitabu ile Agano la Kale. Sasa kwenye vitabu vingine, kuna vitabu vingine vimekwisha potea. Vile vitabu walivificha, ni wanaita ile vitabu wanavita viko 14. Vile vitabu wanavita vya apokrifa. Vitabu vya apokrifa. Vile vitabu vya apokrifa biko 14. Ni vitabu viliofichwa. Kwa nini walificha vile vitabu? Kwa sababu wengine walisema sio ya Mungu na wengine waliamini ni ya Mungu. Kuna wengine wanao paka leo hawakuiweka katika Biblia. Vile vitabu utaipata nayo kuko Ezra ya kwanza na ya pili, utaipata Tobiti, utaipata Yudisi, utaipata Hekima, utapata Hekima ya Sulemane na utaipata kitabu cha Eklesiasti, utapata Baruku, utapata barua ya Yeremia, sala ya Azaria, Suzana Beljoka na sala ya Manase na Makabeo wa kwanza na Makabeo wa pili. Vile vitabu vimefichwa, wengi hawavijui, lakini ukitaka ukisoma nyingi utapata vile vitabu vya Biblia. Ni kwamba Biblia, unaona Biblia kwanza leo Biblia ilianza kuandikwa kwanza, vitabu takatifu ya kwanza vilianza na Nabii Enoki. Nabii Enoki ndio alifunua vile vitabu vya mwanzo. Nabii Enoki ndio alifunua vile vitabu vya mwanzo. Vile vitabu vya mwanzo unaweza utapata kuna vitabu vile Nabii Enoki alifunua na Mungu alifunulia, ni kama maisha ya wale wa malaika waliotupwa, wale wa malaika wa Nefili.